Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi meki wan komisi si krin fu dei di a gi a komandi fu luku a lin, a wet di den kari anti-corruptiewet. Dati wani taki a wrokosani di granlanti abi fu feti kruktu du na ini a orga disi. Misi Carmen Rasam e tiri a komisi disi èn den abi na komandi fu luku fa fu tyentyi a lin disi meki a wroko moro bun. Freida di psa de a komisi disi bigin nanga den wroko. Safety nanga bun gosonta fersi knapu hei a taptalmenti fu granlanti. Na a kriboi granlanti tiriman kon makandra de taki abra son sani di abi fu du nanga gosonta fersi nanga safety. A tapu a pisi fu safety den wroko bun tranga. Fu meki gosonta fersi tori waka moro bun, granlanti pristeri son sani di mu luku fa fu pusu moro moni na ini gosonta fersi tori. Wan delegasia fu IMF ondro tiri fu misi Anastasia Gusina de na ini Sranan nownow de fu luku a di fu siksi leisi fa sani e waka. 10 fu mei di psa de wan nyunsuman kon makandra hori pe a tiri uma fu a delegasia fu IMF, a governor fu Mamabanyi nanga ministri fu moni afersi Stanley Raghoebarsing go a mofo. Now ya so den agri nanga makandra tak' a ekonomiya fu wi kondre de bun a tapu en futu nownow de. Now un mu wroko na a gro fu a ekonomiya. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.